Phuloni Thokbam Rongpi arong along phang kedong aputhak cherok tong mei kedengpon. Uttar Borbil outpost keparlo Phuloni Thokbam Rongpi arong along raikom saikhi atum pen chepatirpiponsi phang kedong aputhak cherok tong mei kedengpon. Laso cherok tong mei kedengpon along SGB atum sitame cherap chetodun. Uttar Borbil outpost in-charge Mones Borbora ahin pen chepatirpiponsi phang kedong aputhak pachinipon. Non malom phang kedong kedo pu ajok rat atum hur chodut asonsi nangmanlo. Lason apor ahut komatne atum ke avarsai cho-en pen kanghu kanghi atum sitame dodo. Anparta chojor cholang atum sitame dokok ta thek. Lasi mo neplong pusitame areng ahu pasose pin pen raikom saikhi atum aphan nangbirta non, nelitum law and order ateng pen ingsai ponpo pusi alanglitum pen ningjepon. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. উপস্থিত মোৰ সংবাদ মাধ্যমিক বন্ধু বান্ধৱসকল, আজি উত্তৰ বৰবিল আৰক্ষী চকীৰ অন্তৰ্গত থকবাং ভিলেজত স্থানীয় ৰাইজক মানে এইটো জনসাধাৰণৰ সজাগতা মানে সভা এখন আয়োজন কৰা হৈছিলে। বিভিন্ন অঞ্চলত সোপা ধৰা, চাইল্ড ট্ৰেফিকিং মানে শিশু অপহৰণকাৰী ওলাইছে বুলি পেলাই মানুহৰ মাজত এটা ভুল অপপ্ৰচাৰ চলি আছে। গতিকে যদি কোনোবা অচিনাকি মানুহ গাঁৱৰ মাজত আহে, যদি তেওঁলোকৰ সন্দেহ হয় যে এওঁৱে মানে সোপা ধৰা হ'ব পাৰে, গতিকে তেওঁক মানে মাৰপিট কৰিব নালাগে। ধৰক, ধৰি পেলাই ওচৰৰ আৰক্ষী চকীত বা আৰক্ষীৰ লগত যোগাযোগ কৰিবলৈ ৰাইজক এটা মানে সজাগতা সভা আয়োজন কৰি দিয়া হৈছে।